बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कैंटर पब्लिशर्स वीडियो सेशन। इन लेक्चर्स को समझने के लिए जिन रिसोर्सेज की आपको ज़रूरत पेश आएगी उनमें शामिल है साइंस 6 की कैम्ब्रिज स्कॉलर सीरीज़ की टेक्स्ट बुक। इसके साथ साथ कुछ होमवर्क दिया जाएगा आपको। इस होमवर्क के लिए और कुछ एक्टिविटीज़ के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत पेश आएगी वो है समर पैक ग्रेड 6 के लिए। इसके साथ साथ अगर पेरेंट्स और टीचर किसी किस्म की कुछ रहनुमाई चाहें तो इनके लिए रिसोर्स पैक ग्रेड 6 के लिए एक बहुत ही यूज़फुल साबित होगा। And today we are going to start a new chapter that is about photosynthesis and respiration in plants. It's our chapter D3 in our textbook. Before moving to SLOs, it would be better if we have a brief introduction about the chapter. It might possible you have been familiar with these two terms, photosynthesis as well as respiration. But what are these two processes in actual, and why do we are studying these processes in plants? That's the objective of this chapter. So what is the photosynthesis and respiration? You all know that human beings take food to get energy. As much pure food they take in, they get energy in their bodies. This energy is then utilized to do different works. What do plants need to get energy? Do they also need food? If yes, what is the food of the plant? Definitely plants cannot eat their own fruit like apple, mango. They are for human beings. Then what is the food of plants? Plants take in and grow in the presence of sunlight. They need water to grow well. Is the sunlight and the water are the food for the plant? Besides these two factors, plants need soil to grow. Soil provides them with nutrients. Is the soil or the nutrients present in the soil are the food for the plant? A big no. Besides these three things, plants take in carbon dioxide as gaseous exchange and release oxygen. Can you say that carbon dioxide is the food for plant? Again, a big no. All these four factors are not food for plants, but the raw material to produce food. Plants utilize these four materials to produce their own food. That is why plants are known as autotrophic, whereas humans that consume the food produced by the plants to get energy and are known as heterotrophic. The light energy which comes from the sun, carbon dioxide which comes from the air, water which is present and is absorbed from the soil, and the chlorophyll pigment which is present inside the leaf collectively work together to prepare food. Plants use all these things to prepare their food, and this food is then utilized to produce energy. So there are two processes in plants' life. First one, to prepare their own food, which may provide them with energy. That becomes the second process. So these two processes are the objective of our chapter 3. The first process which is the preparation of food is known as photosynthesis, and the other process which is concerned with the production of energy is known as respiration. These two processes are among the basic processes of life, and our today's lecture will discuss photosynthesis. It's our lecture 1 from chapter 3, and the SLO that will be achieved through this lecture is the second SLO, which is to define photosynthesis. Here the demand of SLO is just to define. We are not required to explain the photosynthesis process. We will explain, but not here, not in this SLO. So we will have a brief introduction of photosynthesis and we'll try to sum up the complete process in few words.
So what is photosynthesis in actually, and how can we define it? What's the definition? As we all know, photosynthesis is a process to produce food. So आपने अपनी कॉमन ऑब्जर्वेशन में भी देखा होगा कि when we cook something, when we make something, we need the raw materials required for its preparation, as well as we must know the products that will be formed as a result of the reaction. So same is the case in photosynthesis. We must know what things are required to produce food and what the food will actually be. So if you look at the picture carefully, you will find out that to prepare food, plants need energy. This energy is obtained from sunlight. The energy or the sunlight falls on the leaves, which must be green in color. There is a reason behind the leaves being in color to prepare food, and the reason is green leaves contain chlorophyll. It is a pigment which is green in color that has the ability actually to absorb the sunlight. So the sunlight is required, that comes from the sunlight to prepare food. It is our first factor. The second thing which is required to prepare food or in the process of photosynthesis is the carbon dioxide gas. Carbon dioxide is absorbed from the air by the leaves. The third one is water, which is present in the soil and is absorbed through roots. These are the major factors or the materials required to prepare food. And when all these three factors work together in collaboration, the food is produced, and the food is known as glucose. Glucose, as you all know, is the form of carbohydrate. तो आप जब डिफरेंट बुक स्टडी करेंगे तो आपको कुछ बुक्स में ग्लूकोज की जगह कार्बोहाइड्रेट्स लिखा हुआ मिलेगा, कुछ बुक्स में स्टार्च लिखा हुआ मिलेगा. अब स्टार्च क्या चीज़ है वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स में देखेंगे, लेकिन स्टार्च हो, ग्लूकोज हो या कार्बोहाइड्रेट्स हो, दीज आर ऑल द फॉर्म्स ऑफ फूड प्रिपेयर्ड बाय द प्लांट इन द प्रोसेस ऑफ photosynthesis. And as a result of photosynthesis, one thing is released out, and that is oxygen. Oxygen is released out in the air by leaves. This is the whole process of photosynthesis. So we can define or reduce the definition of photosynthesis from this process, that it is a process by which leaves absorb sunlight and carbon dioxide from the atmosphere to produce food, which is in the form of carbohydrate, and as a result oxygen gas is released out. हम अपनी आसानी के लिए फोटोसिंथेसिस की डेफिनेशन को एक इक्वेशन के थ्रू भी याद रख सकते हैं, और वो इक्वेशन है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड जो कि एक गैस है वाटर के साथ मिलेगी या वाटर के साथ एक कलेक्टिवली काम करेगी, एक रिएक्शन होगा, तो शुगर बनेगी, इसके साथ साथ ऑक्सीजन गैस रिलीज आउट हो जाएगी. शुगर प्लांट के लीव्स में रहेगी, जबकि ऑक्सीजन एयर में रिलीज कर दी जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन एक बाय प्रोडक्ट है इस रिएक्शन का. लेकिन ये तमाम रिएक्शन इनकम्प्लीट है जब तक सनलाइट ना हो, और सनलाइट उस वक्त तक काम नहीं कर सकती जब तक सनलाइट को रिसीव करने वाला एलिमेंट यानी क्लोरोफिल प्रेजेंट ना हो. सो हम इस इक्वेशन को इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं, या इस प्रोसेस को इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड कंबाइंस विद वाटर इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट that is received by chlorophyll and produce the food for the plant, that is in the form of sugar or glucose or carbohydrates, and oxygen is released out as a byproduct. It's the complete definition of photosynthesis. You are not required to memorize or cram the definition and the words, but just to comprehend the concept behind the photosynthesis, what the photosynthesis actually is, what things are required and what things are released out at the reaction. If you keep it in mind, the diagram, you can easily deduce the definition, which is the demand of your SLO as well. किताब में से आप पढ़िए ये टॉपिक. किताब में आपको ये टॉपिक पेज 31 पे
अंडर द हेडिंग ऑफ फोटोसिंथेसिस एंड द टॉपिक 3.2 में मिलेगा। ये सारी डिटेल को आपको मेमोराइज नहीं करना, मैं बार बार यही कह रही हूँ, बस आपको इसका कॉन्सेप्ट समझना है और इस पूरे प्रोसेस को अपने वर्ड्स में याद रखना है। अगर आप इससे इक्वेशन ड्रॉ कर लें या इस इक्वेशन को आप मेमोराइज कर लें तो आप फोटोसिंथेसिस को बहुत अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। सो दैट वाज ऑल अबाउट द फोटोसिंथेसिस एंड द डेफिनेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस। नेक्स्ट कम्स द होमवर्क। हम अपना होमवर्क आज समर पैक से करेंगे। समर पैक का पेज 33 ओपन कीजिए और पेज 33 पे आपको एमसीक्यू एसएलओ बेस्ड एमसीक्यू मिलेंगे। हमारा क्योंकि एसएलओ था कि डिफाइन फोटोसिंथेसिस और डेफिनेशन के प्रोसेस में हमें जो चीज़ें रिक्वायर्ड थी वो प्रोडक्ट्स भी थे और रिएक्टेंट्स भी थे, तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है जिससे आप सॉल्व करेंगे। द प्रोडक्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस इज, यानी एज अ रिजल्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस व्हाट इज प्रोड्यूस्ड, whether water is produced, whether it is carbon dioxide that is produced, or salts are produced, or sugar is produced. Whatever compound we produced, mark the right one and then give the reason. कि why did you choose this particular option? आप आज सिर्फ यही एक MCQ सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्ट्रक्चर ऑफ लीफ पढ़ेंगे और देखेंगे कि स्ट्रक्चर ऑफ लीफ फोटोसिंथेसिस में कैसे रोल प्ले करता है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस का सारा प्रोसेस लीफ में होता है और इसकी वजह क्या है कि लीफ में सनलाइट को एब्जॉर्ब करने के लिए ग्रीन पिगमेंट दैट इज क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। प्लांट्स के दीगर पार्ट्स, स्टेम्स, रूट वगैरह में क्लोरोफिल चूंकि प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए वहाँ फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकती। सो हम नेक्स्ट लेक्चर में 2 एसएलओ स्टडी करेंगे, एक तो स्ट्रक्चर ऑफ लीफ और दूसरा रोल ऑफ लीफ इन द फोटोसिंथेसिस। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच।